Sivula ngomthandazo. Masithandaze. Bawethu osezulwini, Yise weNkosi yethu inguYesu Kristu, xa kujikilanga, Thixo wethu, sizithoba phambi kobuso bakho, Thixo wethu onamandla. Ngale mini, Thixo wethu, inkulu kangaka, Thixo, kule nkonzo yethu yecawa yabantu abangacawiyo, sicela, Thixo, ungene kunye nathi, ngoba, Nkosi, sele sithi yicawa yabantu abangacawiyo, kodwa asithi yicawa ongekhoyo wena kuyo, ngoba umnqweno wethu kukubuyisela wena ezintliziyweni, Thixo wethu, zabantu asebencamile bengafuni nokuya kwiminquba yecawa. Thixo wethu onamandla, sicela wena ke, Thixo, le nkqubo xa siyiqhuba, Thixo, singayiqhubi ngobuciko bethu nangokwethu ukuqiqa, Thixo wethu namandla, ngoba, Thixo, sakwenza njalo umsebenzi sicinga sifuna ukuwenza, Thixo wethu onamandla, awuzukwenzeka, Thixo wethu, ngokuba khange sikufake wena ngaphakathi, Thixo wethu, kulo msebenzi, Thixo wethu oyingcwele. Nangoku, Thixo, sicela, Thixo, ube phakathi kuthi ezintliziyweni nasezingqondweni, Thixo wethu onamandla. Singenzi, Thixo, kuphela sonwabe, ngoba, Nkosi, le inkonzo yinkonzo yakho, Thixo wethu. Le inkonzo imela, Thixo, idumisa wena, Thixo wethu onamandla. Ngaphandle kwakho, Thixo, ayikho le inkonzo, Thixo wethu onamandla. Ungavumanga wena, Thixo, thina siyadlalisa, Thixo wethu oyingcwele. Xa singenayo ke, Thixo, sicela wena ungene kunye nathi, Thixo wethu. Nanku nomkhonzi wakho eza kusinceda asinike ilizwi lakho lanamhlanje, Thixo wethu. Sicela wena umsebenzise, Thixo, kangangoko ukwazi umsebenzisa ngako, ukwenzele, Thixo, sasiphuma apha, Thixo, kubekho abantu abancedakalayo, Thixo, ngenxa yemessage asiphethele yona namhlanje, Thixo wethu namandla. Siyakwazi ke wena, Thixo, into yokuba umntu wakho omphileyo, Thixo wethu, uyamnika, Thixo, nakwithuba, Thixo, apho ecinga mhlawumbi into yokuba kunganzima, Thixo wethu, okanye yinto engangathi mhlawumbi ayibalulekanga, kodwa, Thixo, ukubaluleka kwale nto, Thixo, siza kuva ekuthetheni kwakhe nokuthetha kwakhe ethethe egameni lakho, Thixo wethu oyingcwele, ngoba, Nkosi, umnqweno wethu kukuba wonke umntu ohleli apha ecaleni kwethu, Thixo wethu, adumise igama lakho, kwenzele wonke umntu ommameleyo ngaphaya kwale khamera, Thixo wethu, abe nako ukuncedakala. Sikuthembile ke, Thixo, ukuba uza kusenzela ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Mandithathe ithuba ke ndibulise kumntu wonke osimameleyo nosibukeleyo kule cawa yethu yabantu abangacawiyo kule veki. Siyabulisa torhwana kumntu wonke okhoyo, siyabulela futhi ngokuza nakule iveki emveni ke kokuba besihamba sonke kwezi veki ezigqithileyo. Siqala inyanga entsha ke ngoku kule cawa yethu yabantu abangacawiyo. Andihambi ndedwa ke, igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi ndiqhele ukuhamba naye okokuqala. Mandithathe ke ithuba ndibulise ke kuye wonke umntu othathe umzuzu nexesha lakhe ukuthi simamele namhlanje kule cawa yabantu abangacawiyo. Mfundisi wam okanye mzalwane wam, kuthiwa indlu engenazindwendwe zindwendwe ayiyondlu leyo. Namhlanje ke asihambi sodwa, njengokubana kuyabonakala ubana noko singuye umzi lona okanye uhanjelwayo ngabantu ke. Kodwa ke igama lam iseleli alikatshintshi, nguAnele ke lo uthethayo. Mfundisi wam, uzamile kule veki kuphelileyo, wohlulakala mkhonzi. Bendikubona ubana umane uphakama, yabona uba esi sikipa ubusinxibile kule veki kuphelileyo. Esingabonakali. Esingabonakali kakuhle, kodwa ke ndazama ke noko ingathi ndizamile ukuphumelela kancinci namhlanje mna. Ndiyakubetha ke 1-0. 1-0, okay. Babukeli, asihambi sodwa ke namhlanje, sihanjelwe ngomfundisi wam. Meneer mfundisi. Yes. Mandikunike ithuba ke mfundisi, ubulise. Mfundisi, siyacela ke into yoba uzazise nje into yoba ungubani wakwabani nokuba usuka phi. Selusichazela ke mfundisi nokuba inkonzo yakho yeyiphi, ngoba wena awubonakali njengabantu singabo abalapha apha kule nkonzo, icawa yabantu abangacawiyo. Sichazela wena into yokuba xa ucawayo kwenzele uba kukho umntu ofuna ukulandela akulandele, ingakumbi ke kule ndawo asondeleyo kuwe kuyo. Mfundisi, sinika kuwe. Mandithathe ke eli thuba nam ngokuzithoba okukhulu ndibulise befundisi bam. Ndiyanibulisa ngelihle igama leNkosi. Amen. Amen. Ndithanda ukubulisa kakhulu abantu abamameleyo kule nkonzo yabantu abangacawiyo. Amen. Ligama elimnandi yase. Ewe, mfundisi. Ligama elimnandi kuthiwa, icawe yabantu abangacawiyo. Amen. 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 Ndingu Mister Nomanxeba, mfundisi wam. Ndiyazalwa kwindawo yaseKokstad. Abantu abaninzi bayaphazamiseka. Originally ndingwaseKokstad, ngokokuphangela ndiphangela apha eKing. Ndingakhange ndicacise indawo uba ndiphangela phi. Hayi, bayakwazi abakwaziyo. Ewe, abandaziyo bawundazi. Eyona nto ingamandla, indawo endikhonza kuyo, njengoba ndikweli cala, ndikhonza apha eDimbaza, eLighthouse, phantsi kwamfundisi uBishop Sikhweza, ibandla iLighthouse Community Church. Phantsi kwamfundisi Sikhweza. Molweni bantu base-Community Church, molweni, molweni, molweni. Sihamba ke nalo mzalwane, lo mzalwane wenu abelapha. Mna ndicela ubulisa abantu baseSithavela. Molweni eKokstad, eSithavela. Okay. Hayi ke, owenu lapha namhlanje. Ze basilinde phi ke? Ngokwelizwi namhlanje, mfundisi wami. Namhlanje ilizwi esinalo sizofuna nje only iverses ezimbalwa. Singafumana nje iverse yokuqala esingayifumana kwincwadi yemizekeliso. Incwadi yemizekeliso chapter number 18. Sifumane uverse 21. Incwadi yemizekeliso chapter number 18 sifumane uverse 1, only verse A1. Then iverse yethu yesibini sifumana kwincwadi yamaHebhere. Incwadi yamaHebhere chapter number 4. Singaqala nje ukufunda uverse number 12. Hayi ke nisilinde apho. Hayi, namhlanje sinevesi zimbini kweli, zimbini. Hayi, kuzakwaziwa. Iikomiti zimbini zinemiqhele emibini. Enye ivesi yaseQonce, enye ivesi yaseKokstad. Yeah, nesicaci uba singabaphi. Emva kwale ngoma. Oh. Kamnandi phaa laa ngoma, "Inkosi yam ubundithanda ekulahlekeni kwam." Mfundisi wam, masifumane ke ilizwi lethu lokuqala phaa kwincwadi yemizekeliso ngesahluko se-18 ngevesi ya-21. Mizekeliso chapter 18 verse 21. Ufundeka ke ngolu hlobo: Ukufa nokuphila kusemandleni olwimi, abaluthandayo bayakudla isiqhamo salo. Sifunde ke isifundo sethu sesibini, incwadi yamaHebhere ngesahluko se-4, siqale kwivesi ye-12 kuyokutsho kwivesi ye-13, phantsi kwesihloko esithi isiyalo sokungena ekuphumleni okunjengokwesabatha. Sifunde ke: Kuba ilizwi likaThixo liphilile, lisebenza, libukhali ngaphezu kwamakrele onke antlangothi-mbini, lihlaba liphumele lide lahlule umphefumlo kwanomoya, amalungu kwanomongo, linokugweba ingcingane nezicamango zentliziyo. Kanjalo akukho sidalwa singabonakaliyo emehlweni akhe, izinto zonke ke zize zityhilekile emehlweni alowo esinokuthanani naye. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi lwayo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Nyana kaBawo uNomanxeba, siza kuwe ke ngoku, mkhonzi kaThixo. Siyabulela mfundisi wam. Kule ndawo sifunde kuyo ilizwi lethu sesilifumene lifundiwe kwincwadi yemizekeliso chapter number 18 uverse 21. Ukukhumbuzana nje laphinde lafundwa elinye ilizwi kwincwadi yamaHebhere uchapter number 4 uverse number 12. Namhlanje ke into esidibanisayo apha sithi masike sizokhonza kule nkonzo yabantu abangakhonziyo. Sizokhonza kule nkonzo yabantu abangakhonziyo. Masilibulele ke lithuba befundisi bam silifumanayo. Siyabonga ngethuba esilifumanayo ukuba sabelane ngezwi lenkosi namhlanje emalanga. Eyona nto ingamandla njengoba sidibene kule ndawo yethu esiyibiza ngokuba yicawe yabantu abangacawiyo, ukuzokhuthazana nje ngelizwi lenkosi ukuze sonke sikwazi ukuphinde sibuyele endaweni eright, sikwazi ukuba sikhonze. Amen. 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 Kule ndawo ke sifunda kuyo ndiyafuna nje sibonisane if besithi sine message yosuku esingayithetha into ethi iivesi zethu esizifundileyo ziyasivezela into yobana kukhona amandla asezwini. Oh. Ewe bawo. Amandla asezwini, amandla ezwi. Sifuna nje ukuthetha into malunga namandla ezwi. Yintoni le engaka esiyifumanisayo elapha elizwini? Kutheni nje ilizwi eli linamandla? Xa sifunda ke kule ncwadi yokuqala emizekeliso, sifumanise into yobana ilizwi phayana ku-chapter number 18 uverse 21 lisibonisa indaba yamandla ezwi. Ithi iBhayibhile ukufa nokuphila kusemazwini aphuma emlomeni womntu. Amen. Amen. So ndifuna ke sibonisane into ebangela into yobana kube khona abantu abafike kwilevel yobana babeke intambo phantsi. Kungenzeka uba kukhona abantu ababeke intambo unobangela kungenxa yamazwi abawafumanayo athethwa phezu kwempilo zabo. Ngoba ilizwi yinto enamandla. Ngoba uyayicacisa uSolomon uthi amandla okufa nokuphila asolwimini lomntu. Hallelujah. Kuyabonakala into yobana ikhona into ekwazi ukubulala umntu engabonakaliyo ngeso lenyama ebizwa ngokuthi lilizwi. Ilizwi liyakwazi ukumphilisa umntu liphinde libe nawo amandla okumbulala umntu. Funa ke ngosibonisa into yobana kungenzeka into yobana kukhona uhlobo lwabantu selide lafika kwilevel yobana nje lingabi sacawa kwakucawa, kanti labulawa ngamazwi athethwayo ekhutshwa ngumuntu. Befundisi bama ndiyithethe inyaniso ethi kubuhlungu ukufumana amazwi emntwini ubumethembile athethe amazwi akubulalayo. Ngoba kuyenzeka abanye abantu kwiindawo abahlala kuzo, kwiindawo abaphangela kuzo, kwiindawo abacawa kuzo, bengasacawi nje babulewe ngamazwi athethwayo empilweni zabo. Kuyenzeka umuntu angacawi kanti kuthethe umuntu amthembileyo ongumfundisi ecaweni ethetha amazwi, kanti la mazwi awathethayo ngamazwi azofike ambulale umuntu, a-end up sekene language ethi andisayi kuphinde ndingene kulaa mnyango walacawa. Ngenxa nje yamazwi awafumeneyo. Kodwa ke ndifuna siyibambe kwakule nto yamazwi, ngoba njengoba esitsho uSolomon uthi ukuphila nokufa. Singayijongi kwicala eliyi-1 indaba yamazwi, kwicala lokubana anamandla okuba abulale. Kusengamazwi akwaziyo ukuphilisa umntu. Khona abantu abafileyo emoyeni nasemphefumlweni bebulewe ngamazwi. Abo bantu bayakwazi ukuphinde baphile bephiliswa ngamazwi athethwe empilweni zabo. Ewe baba. Yiloo nto ke namhlanje sidibene kule ndawo, sifuna sikhuthazane kule nto eyenzeka apha phandle. Abantu abaninzi bafile ngesizathu uba babulewe ngamazwi. Ilizwi linamandla, alidingi uba lithethwe ngubani, kodwa nje ilizwi linamandla. Asikakathethi ngelizwi elithethwe yinkosi eyinkosi yethu uYesu Kristu. Sathetha nje ngelizwi elithethwe ngumntu. Uyakwazi ukuthetha umakhulu athethe amazwi emntwaneni athi mntwana wam uyoba yinto engento, umntwana abe yinto engento. Ngenxa yamazwi athethiweyo ngumntu. Ngoba amazwi anamandla okubulala umntu kusengamazwi anamandla okuphilisa umntu. Baninzi abantu abafileyo. Xa singajonga i-background, abavelanga nje bafa. Baqale babulawa emphefumlweni ngamazwi. Zininzi izinto esizibona apha phandle, sesikhona abantwana ababizwa ngokuba bangamaphara. Abavelanga baba ngamaphara. Xa singajonga i-foundation yokubana ba-end up beba kwesa simo bakuso, kungafumanisa into yobana kukhona amazwi athethwayo phezu kwempilo zabo. Then afika amazwi abanamandla wokuyidestroya impilo yabo. Baba kwesa simo bakuso nje kungenxa yepower ekhona esemazwini. Yiloo nto ke namhlanje sifuna ukuveza into yobana akhona amandla aselwimini lomntu. Yile nto ke ngoku sifuna ukukhuthaza into yobana masingathethi noba yintoni ngolwimi lwethu. Kukhona abantu esingababulala ngenxa yamazwi esiwathethileyo. Kukhona abantu abangaphila ngenxa yamazwi esiwathethileyo. Abafileyo ukuphila nokuvuka emoyeni nasemphefumlweni kudiphende emazwini athethwe kubo. Kule mihla esiphila kuyo kuyenzeka abantu balimale emphefumlweni, abanye babe ne-depression. Isizathu bayadinga amazwi enkuthazo ukuze bakwazi ukuphinde bavuke baphile. Ukuba abantu baye kwi-psychologist, abayi kuyofumana yeza elizobanceda, bayofumana amazwi azofika avuse umuntu ongaphakathi ukuze umuntu akwazi uphinde akwazi ukuphila. Oh yes. Kuyabonakala ukuthi akhona amandla aphuma elizwini, akhona amandla aphuma emlomeni womuntu. I-voice ephumayo isube iqulathe inhliziyo yomuntu. Ingakho ke xa singadwela kwindaba yenhliziyo singayichaphazela into yobana kwapha enhliziyweni, inhliziyo iyakwazi ukumkhohlisa umuntu. Ngoba yinhliziyo ekwazi uphinda ithini imbulale umuntu. So sizokhuthazana namhlanje kwindaba yethi akhona amandla asezweni. Amandla okufa nawokuphila asolwimini lomuntu. Ukuze abantu babe bayaphila, ukuze kube abantu bayafa, Badiphende entweni ethethiweyo kubo. Kungenzeka into yobana abanye abantu baendaphe sebefika kwisimo sobana bade bathi mna ndiyinto engento kungenxa yamazwi athethwa phezu kwempilo yakhe. Eyi, njalo bawo. Abanye abantu kuyenzeka into yobana kungathethwa nje amazwi phezu kwempilo yakhe, kube nguye othetha amazwi phezu kwempilo yakhe. Oh, okay. Siba khona isimo apho umntu afumanisa into yobana ngenxa yoxinzelelo akulo aendaphe sekethetha amazwi angazi into yobana amazwi awathethayo ngamazwi angambopha ambophelele impilo yakhe ingabi na-direction for the rest of ubomi bakhe. Ewe bawo. Yiloo nto ke ngoku sizokhuthaza into yobana masiyijonge into esiyikhuphayo ngomlomo wethu. Ingaba into esiyikhuphayo iyakwazi ukunceda umntu? Ingaba into esiyikhuphayo iyakwazi ukusinceda thina na? Ukuba ayinancedo kuthi, ayinancedo emntwini, masiyigcine kuthi ngaphakathi, singayikhuphi ngomlomo wethu. Eyi. Ngoba ilizwe nje lifile kungenxa yabantu abakhupha amazwi ngemilomo yabo. Kwabe kukutshabalala kwelizwe lethu, liyabhubha ilizwe ngenxa yokuba abantu bakhuphe amazwi ngemilomo yabo. Uma sifunda kahle incwadi yethu yesibini, incwadi yamaHebheru, iBhayibhile iyasicacisela ukuthi ilizwi likaThixo linamandla. Ilizwi likaThixo linamandla. Liyakwazi ukohlukanisa. Lifana nekrele elisika ntlangothi zombini. Liyakwazi ukohlukanisa umongo nethambo. Ilizwi likaThixo. Besafuna ukuveza nje ilizwi labantu ukuthi linamandla kangakanani. But ilizwi lomntu alinawo amandla ukogqitha ilizwi likaThixo. So uma sesifumene ilizwi likaThixo siyakwazi ukureversa even namazwi athethwayo phezu kwempilo yethu. Ewe baba. Ngenxa yezwi likaThixo elinamandla. Ngoba ilizwi likaThixo liyakwazi ukutshintsha isimo somntu phezu kwamazwi athethwayo phezu komntu. Ewe baba. Akhona amazwi athethayo kube ngamazwi esiqalekiso athethwe phezu komntu. Kodwa uma sekufike ilizwi likaThixo, linamandla ilizwi likaThixo wokuguqula amazwi athethwayo ngumntu, athethwa emntwini, afika abanamandla. Lifike ilizwi likaThixo libe namandla wokuhlaba lohlukanise. Ewe. Yiloo nto ke namhlanje sizothi ukuba isimo okuso ngoku akhona amazwi athethwayo phezu kwempilo yakho, alikakapheli ithemba, ngoba likhona ilizwi elinamandla elikwazi ukutshintsha isimo somntu. Yiloo nto ethi xa ebhala umpostoli Paulos ethi linamandla ilizwi likaThixo, liyahlaba lohlukanise, lifana njengekele elisika ntlangothi zombini. Kungenzeka into yobana kwisimo okuso ngoku, kwindawo okuyo, ufile emphefumlweni, ulimele emoyeni, ulinyazwe ngamazwi athethiweyo. Kodwa size namazwi enkuthazo ukuthi ixesha alikapheli, lisekhona ixesha. Abanye baendaphe sebengasayi even nasezinkonzweni, bebeke babakhona ezinkonzweni, kodwa ngenxa yamazwi abawafumanayo nangenxa ye-disappointment abadibana nazo endleleni, bafikelwa kukutyhafa endleleni. Sizokhuthaza olo hlobo lwabantu olunjalo ukuthi usekhona uThixo okwazi ukuvuselela umuntu ngezwi lakhe elinamandla. Ngoba ilizwi lakhe livuka bubumnyama bubaleke. Ewe baba. Lilo ilizwi likaThixo elinamandla elikwazi ukutshintsha isimo somuntu. Akekho umuntu onamandla okutshintsha umuntu ukodlula ilizwi elithethwa nguThixo elinamandla. Oh, yes. Yiloo nto ke sizokhuthazana namhlanje. Kungenzeka into yobana bonke abantu baba nezimo zabo abafeyisana nazo. Abanye kungenzeka into yobana abazange bake badibana nomnyango wecawa ngenxa yezinto abazivayo against icawa. Ndiyafuna nje ukuzokhuthaza into yobana uma sihlangana asihlangani only for igama lecawe. Oh yes. Sihlangana ngenxa yokuba umntu kufuneka kuncedakale umntu emphefumlweni nasemoyeni. Ngoba lilizwi eyona nto esidibanisayo. Yingako umpostoli Paulus ethanda ukuyiveza indaba yelizwi elinamandla. Ukuthi uma abantu bethe bahlangana ngelizwi likaThixo, uba khona umahluko empilweni zabo. Kungenzeka into yobana nje umphulaphuli usilalele apho ukhona ekhaya kwindawo okuyo. Siyafuna nje ukukhuthazana kanye nawe into yobana lisekhona ixesha. Lisekhona ixesha. Usekhona uThixo ongakwazi ukuyinceda impilo yakho. Usekhona uThixo ngezwi lakhe elinamandla ukuba ayincede impilo yakho. Abanye babanjwe imisebenzi abasakwazi ukuba baye kwindawo zokuhlangana bayokhona. Siyivulile iplatform into yobana uma lingekho ithuba lokuyohlangana, kodwa khawuyibambe into ethi xa sihlangene thina apha kule inkonzo yaba bantu bangacawiyo ngenxa yezimo abafeyisana nazo. Abanye kungenzeka uba abacawi ngenxa yemisebenzi, imisebenzi yabathimba, abanye abacawi ngenxa ye-disappointment abafeyisene nazo. Kodwa likhona ithuba. Kungenzeka uba abanye abacawi ngenxa bengafuni ukubonana nabantu abathile kwezo cawe bebeke bangena kuzo. Kodwa siyivulile iplatform ethi ukuba wena wakhutyekiswa kwindawo okhonza kuyo okanye ocawa kuyo, siyivulile iplatform ethi ngokuba into edibanisa abantu ecaweni badityaniswa nguThixo. Nanzi iplatform, siyivula iplatform kaThixo ukuthi nawe ungahlanganyela kanye nathi kweli page sikulo nathi uyifumane into ezonceda umphefumlo wakho, ngoba eyona nto edibanisa abantu ngezwi likaThixo ukuthi abantu mabancedakale emphefumlweni. Njalo bawo. Amen. Amen. Nkosi mfundisi wami, Nkosi mfundisi wami. What is Mfundisi wam, masibulele ngelizwi osibekele lona okwethu ngoku. Ingabi ngathi uthetha wedwa, ukuthi ilizwi eli olithethayo liyinyaniso. Ewe. MfokaMnguni, ukufa nokuphila kusemandleni olwimi. Solomon lo indoda eyakhetha ubulumko. Kuthiwa khetha. Mna mhlawumbi babe ndiku lo mzalwane uNomanxeba benzawuthi cela ukuphangela eKokstad ingabi kude ekhaya. Okanye ndicela ikhaya lam ibe sisithabathaba sendlu. Kungabikho mntu uzawushota ngamagumbi. Ingangathi umntu xa yocela isponsor kuthiwe nantsi icheck, bhala nje wena amanani. Solomon wathi mna ndicela ubulumko. Thixo wadecide into yokuba ucele into umntu angenakuyicela. Ngoku ke ndiza kunika ubulumko, gqiba ndikunike nezinto umntu ebenozinqwenela. Ngoku sinika lo mfo iziqhamo zobulumko abunikwe nguThixo. Njengabantu abakhe baye esikolweni, zikhona into esizifundayo ezibangela ukuqiqa oku kwethu kuye kuphucuka. Ngoba ubulumko bunento nokuhlala ujonge into yokuba abantu baphila njani. Uzibone izinto eziphilisa abantu, uzibone izinto ezibulala abantu. Ngenxa yokuba ubulumko bufuna ube phakathi kwabantu, ungazisusi ebantwini, ukwenzela uzokwazi into yokuba le iyanceda, le ayincedi. So ujonge loo meko apha ebantwini. Wafumaniseka into yokuba umntu uyafa ngekrele. Leyo into ibonakala kakhulu kwiso lenyama. Kodwa mhlawumbi engabonakaliyo kukufa komntu abesahamba ngeenyawo zombini. Abe umntu efile. Abanye abantu badla ngothi usike wathini ubani? Ngoba siyamazi xa kukho yena kwakudla ngokuhlekwa kube mnandi egumbini. Kodwa ngoku ufika athathe ikona ahlale phantsi azimase kuba imeko imnyanzela into yokuba yiba kule ndawo ngoku. Abantu abamaziyo bathi usike watshintsha, asimazi utshintshwe yintoni. Namhlanje sibonisa into yokuba umntu uyakwazi ukufa ekunye nathi. Ngamanye amaxesha abe kanti ubulewe sithi. Sigood kakhulu umntu xa ebulela omnye umntu ngekrele. Sime simatshe sithi justice for bani bani ngoba simbonile embulala. Kodwa sineenkonzo ezi-empty ngoku. Ngabantu ababulewe ngabantu basecaweni. Umntu wecawa athi mna ndimele inyaniso. Ngezinto ezibuhlungu azithethe ebantwini. Kube sithi le niyithethayo yinyaniso. Kanti uSolomon umfo wobulumko uyayibona into enjalo, into yokuba mhlawumbe kulungile ukuthetha inyaniso, kodwa indlela oyikhupha ngayo into emlonyeni ingambulala umntu. Ngoku mhlawumbi sizofundiswa into yokuba ubulumko Kubaluleke kakhulu phambi kokuba ukhuphe into ngomlomo, nokuba inyaniso kangakanani, kodwa umuntu olumkileyo uyabaza abantu into yokuba akuthethwa kanje emntwini. Bantwana bahle bakaThixo, kakade noba uthetha inyaniso bawunomanxeba, kodwa ukuxoka ligama elibhaliweyo eBhayibhileni, kodwa awunofika kutatakho uphikisane naye into ayithethayo mhlawumbi ibe ingeyiyo, uthi uyaxoka tata. Leyo nto siyayazi into yokuba yinyaniso, mhlawumbi le nto ayithethayo asiyonyaniso, kodwa into esiyaziyo ubulumko buyakuxelela umntu xa emdala kunawe, funda indlela ozawuthetha ngayo xa uzama ukumlungisa. Ungami phambi komntu oyinkothovu yexhego ume uthi hayi le nto uyithethayo bubuxoki, ube ume ngento yokuba mna ndimele inyaniso, kanti bubuyatha apha kuwe obo. Inyaniso yakho ithi into eyithethayo mayingakubulali. Amen. Ngoba ukuma phambi komntu omdala uthi uthetha ubuxoki mhlawumbi akuzubulala yena, ngoba uzayibona into yokuba le ntwana ayifundisekanga, kunjalo nje ayinambeko, wena ufe phambi kobuso babanye abantu. Uthi usiza pha ngenxa yokuba into ikhupha ngomlomo inokufa, kuthiwe hayi lo mfo asinawuthetha naye ngoba kanambeko. Zibe izinto zithethayo ziyinyaniso. Amen. Kodwa ukhupha kufa ngenyaniso yakho. Ayi. Kambi uSolomon uzosifundisa into yokuba yiba nobulumko, qiqa ngenyaniso othi inyaniso. Nkosi. Nangoku abantu bayeka ezicaweni ngomfundisi okanye ngomzalwane oshumayelayo eqongeni, ame axelele abantu izinto acinga uzibaxelela yona, angabajongi into yokuba aba bantu bame ndawoni noThixo, ngoba abanye abantu basazifikela abakaziqondi izinto zonke zikaThixo, kodwa ume wena ngoba uthi uqinisekile ngoThixo, uxelela abantu le nto ufuna ukubaxelela yona, kanti umuntu usakhasa elukholweni. Kakade umntwana wokungxoliswa nokuba ngomphi, uba usemncinci, ukuba akayiqondi le nto ngokunyusa kwakho ilizwi, uyaqonda into yokuba lo mntu ulwile nam ngoku, mandivele ndibuye umva ndingasondeli kuye. Nkosi yam. Ubona umntwana engafuni ukusondela kumalume ngoba umalume kwiveki ephelileyo umkhwazile umntwana. Umzali womntwana ngoku uyayothuka le nto, into yokuba kutheni ngoku umntanam engafuni uya kumalume wakhe, ngelo xesha umalume ukhuphe ukufa wakusemntwaneni. Ebeba yena uyalungisa, kodwa indlela ayikhupha ngayo emlonyeni wakhe imbulela umntwana. Bonani isilungu esidibana xa into ephumle emlonyeni wakho ikuthile, bathi abantu abakuthileyo mind language. Into ebonakalisa ukuthi umuntu kufuneka aqale aqiqe, umuntu kufuneka aqale aqiqe andule athethe. Khangela xa befika kuYesu besithi simbambe ekrexeza, kumele umuntu owenze sisehlo ugibselwa ngamatye afe. Ewe baba. Incwadi yemithetho elishumi ikwatsho njalo, ithi uze ungabulali. Kodwa le community ithi uba lona simfumene senza lento masimbulale. Thatha umzuzu umuntu oqiqayo akangxamele ukuphendula, Akangxamela ukwenza, thatha umzuzu wabuya ngasemva wacinga ukuba uthi awunasono. Nkosi yam. Qala ugibisele Ewe. abantwana abahle bedini. Suka abantu bajonge emva kwizinto abakhe bazenza, suka athi omnye ayi andilunganga, asuke abuye umva abheke ekhayeni lakhe. Nkosi yam. Nomnye athi bana hayi mani, ngokube ndisiza apha ndenzoku, akho uxelela omnye ukuba kwenzeke nto okanye masigoduke, kodwa kuba amazwi aphuma kumuntu oqiqileyo kuqala. Njalo baba. Funeka nawe uwaqiqe. Kukho abantu abangxamela ukuthetha. Umntu kuba ecinga lento ayithe okanye ecinga lento ayithethayo yiyo. Agibisele ngehlobo afuna ukugibisela ngayo. Kukho abantu abanikwa izabhokhwe zokubhexesha, noba usetyalikeni, noba kusemsebenzini. Onzakalisa abantu kuba esisabhokhwe siphethwe ngumuntu ongaqiqiyo. Ukugibisela ilizwe afuna ukuligibisela ayiyeka angalaziyo. Kodwa namhlanje sixelela into ethi uyakwazi ukonzakalisa umuntu. Uyakwazi bantwana abahle bedinga ukulimaza abantu. Uyakwazi ukuba nezidumbu ezihambayo, uyakwazi uba neenhliziyo ezivuza igazi. Uyakwazi ukuba neenhliziyo ezinemivumba ngenxa yakho, imivumba engophiyo bantwana abahle bedinga, edumbileyo kuba wena isabhokwe sakho wasisebenzisa ngendlela engeyiyo. Bantwana abahle bedinga, umhlawumbi nangoku kukho abantu abanganqweneli ukuvuka ngomso babheke emisebenzini ngoba bayayazi kukho abantu abaphethe izabhokwe zokubhexesha, babhexesha ngendlela engeyiyo kuba besinikiwe esisabhokwe umhlawumbi ngokusebenza kwakuhle kwakhe emsebenzini okanye ngemfundo yakhe, angakhathaleli ukubana uthetha njani nabanye abantu, angakhathaleli ukubana isabhokwe usinqashisa njani, usinqashisa phi. Bantwana abahle, konzakala abantu abone kungekho production. Bantwana abahle bedinga, azibuze imibuzo, ndibasaba bantu kwi-workshop, ndibancedisa aba bantu ngetraining, kuthi ngetraining kutheni bengaphuhlisi siqhamo, alibale ukuthi isabhokwe sakhe sinqasha ngendlela engeyiyo, isabhokwe sakhe sibetha bantwana abahle bedinga, usheke umvumba, usheke inxeba bantwana abahle elingakwazi nokuthungeka. Bantwana abahle, kukho abantu abafuna ngoku sithetha nje kwiilaptop zakhe okanye kwiilaptop zabo zine-resurrection letter, bengenakuthemba ukubana abantwana babo bazolala betye ntoni, iifemeli zabo bazawusapota ngantoni. Bantwana abahle bedinga, kuba bebaleka isabhokwe somntu omileyo, umhlawumbi abanye bayeka netyalike. Bantwana abahle bedinga, ngenxa yezabhokwe zethu, bantwana abahle, sesithi bana umhlu Yesu simile epulpetini ngoba sinento ethi bantwana abahle xa sime ngapha kwepulpeti sirayithi thina, abantu abasibomeleyo barongo bona. Bona ngoba sinikwa isabhokwe sokume epulpetini ngamanye amathuba senza nje, bantwana abahle badinga, silibala ukuthi siyababulala abantu, bantwana abahle bedinga, ngamazwi asiwathethayo. Kodwa lo mzalwane namhlanje uzosixelela ukuthi bantwana abahle emlonyeni wethu okanye elilwimini lethu okanye kwizabhokwe zethu siyakwazi ukufumana amazwi angowokuphila. Ewe bawo, sinengxaki Mfokamnguni ye-constitution nepolisi. Athi umuntu osegunyeni ipolisi ithi. Nkosi yam. Kube funa ukuqhuba le agenda yokuba uNomanxeba makasuke kule ndawo akuyo. Nkosi yam. Ibe ipolisi isitsho nyani. Ingabulali lo mntu abheke kuye kuphela. Nabantu ababukeleyo bayibona into yokuba ingathi nam ndiyingxwelerha, ngokuba xa ewinile kulo mntu azama ukumsusa, bantwana abahle bakaThixo, nam ndiyalandela, bantwana abahle abathandwa lidinga, ngokuba abantu bayakuthanda ukuthi ndisebenzisa idocument esemthethweni, kodwa libala into yokuba ubekwa endaweni kuba kucingwa into yokuba uzawukwazi ukudilishana nabantu abazii-characters ezehlukileyo. Kulapho ubulumko bokukhupha amazwi ngomlomo busebenza khona, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa eyona nto esiyikwaziyo kukuya esikolweni sifumane i-qualification nge-qualification, kodwa ukuba sikufundanga ukuhlala nabantu, ukuba sikufundanga ukudilishana nabantu ebehlukileyo, ukufunda kwethu akusincedi nganto, ngokuba sizaba nezidanga zonke ezikhoyo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa emveni kwethu sinezidumbu zemiphefumlo yabantu. Athi umntu nokuba kungathiwa unegqajolo le graduation ezawubekwa, soze ndiye, ngokuba into awayithethayo kum kuba mna ndingafundanga njengaye. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi uzawufika kule desika ndikuyo ukuba unesi sidanga ndinaso, abumntu esohlulwa yimali yokulalekile, kodwa wena umqhayisela ngesidanga onazo ezintlanu. Bantwana abahle, abumntu eyifuna le nto ebesithi mhlawumbi lo mntu ebendikhuthaza ngokufunda kwakhe, kodwa ngoku undijikele wandenza intlekisa yena kuba ekwindawo ephucukileyo. Bantwana abahle, kanti ngamanye amaxesha ukufunda kumele kusinceda sikwazi ukuqiqa. Nkosi yam. Bonani kwezi ndawo sikuzo, ayikokwenza kwethu kakuhle. Kwezi ndawo sikuzo, mhlawumbi kwiimbumbulu esisinda kuzo, Nkosi yam. kwiingozi esisinda kuzo, ayikokwenza kwethu, kodwa ngamazwi abazali bethu bebewaphosa kuThixo. Mhlawumbi ngamanye amathuba sigxadazela kwindawo esikuzo, sinxila, bantwana abahle, sisinde ezingozini. Nkosi yam. Uzibone sowungena endlini ungayazi ukuthi usinde njani. Ewe baba. Ngamanye amathuba ungene engozini yemoto, Nkosi yam. usinde wena wedwa, ayikokwenza kwakho kakuhle. Nakule ndawo kuyo yokuba ubhexeshe, ayikokwenza kwakho kakuhle, kodwa umhlawumbi ngamazwi aphixileyo Nkosi yam. aphume ebazalini bethu, umhlawumbi ngamazwi abantu abasewanduluka kweli phakade, kodwa athi omnye umntu zange ndalibona icango lomsebenzi, zange ndalibona, bantwana bahle, icango lesikolo, kodwa Thixo ndiyakucela, Thixo, nokuba sendindulukile mna, kodwa imithandazo yam uze uyiphendule ebantwaneni bam. Bantwana bahle bedinga, umhlawumbi sihamba singabazi abantu, bantwana bahle badinga abantu abangakwazi ukutshintsha isihlangu, abantu abangakwazi ukutshintsha ibhatyi, bantwana bahle bedinga abantu abangenalizwi lokuthetha, singabazi nje kwindawo esikuzo, bantwana bahle bedinga, umhlawumbi kule ndawo sikuyo, bantwana bahle. Indawo le ndawo sikuyo ayikokwenza kwethu kakuhle, ayizongqondo zethu, ayibobuciko bethu, kodwa ngamazwi bantwana abahle yabazali bebengathathi ntweni, ngeyabantu bebengathathi ntweni, kodwa ngenxa yelizwi elinhlangothi-mbini elihlaba lohlule bantwana abahle bedinga phakathi kokuhle nokubi, bantwana abahle elihlaba lohlule phakathi kwenyama nomongo, elihlaba lohlule phakathi komoya, bantwana abahle bedinga. Umhlawumbi bantwana siziqenya nje ngeemoto esihamba ngazo, bantwana sikwazi ukutya izinto esifuneka sizitye, bantwana bakhe abazali bethu abakwazanga uzitya ezo zinto, bamane behlala ngedolo bethumela ilizwi, bantwana bahle bedinga. Emane kule ndawo kuyo umhlawumbi awukho kuyo kuba kuthanda wena okanye usenza kakuhle, umhlawumbi uThixo angakuncothula ngoku, bantwana bahle ubeyize. Umhlawumbi uthetha nje, bantwana bahle bedinga, uthi unyana womnye umntu akayobanto, unyana womnye umntu uyawuhlalela inxila, unyana womnye umntu uyawuhlalela iphara, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi bantwana bahle bedinga ungelilo okanye ungelilo iphara wena, bana ungeyiyo le nto uyibona irongo, ukwazi ukuyigibisela kwamnye umntu ukwenzela ukuthi mayimbulale. uThixo ethanda angayibuyisela kuwe, kodwa ngenxa yelizwi elabazali bakho, ngenxa yelizwi abantu abakuthandayo abalibhekisa kuThixo, usinde ngalo namhlanje, usinde ngalo. Bawo, singabanye mhlawumbi sifile kwezi ndawo sikuzo, mhlawumbi nababukeli bafile kwezi ndawo bakuzo. Abanye ngabantwana besikolo ababulewe ngootishala zizinto abazithethayo. Athi umntu eseklasini athi utishala wena sozubento. Nkosi yam. Sithetha nabo bantwana namhlanje into yokuba bayakuyenzeka into yokuba ubulawe ngumntu omthembileyo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa kuyo yonke loo nto uzungavumi ukubulawa ngumntu, ngokuba ilizwi liyakubulala, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ilizwi liyakwazi ukubulala. Elo lizwi lilizwi lomntu. Namhlanje sizokuchazela into yokuba uyakwazi ukuvuka emveni kokubulawa ngumntu, ngokuba kukho ilizwi elogqitha ilizwi lomntu. Bantwana bahle bakaThixo, ilizwi eladala lo mntu uzenza uThixo ngoku phezu kwentloko yakho, akuxelela into ongayiyo nongenoba yiyo. Namhlanje sizise ilizwi eladala lo mntu uzenza isuperhero engasoze ibe natyala yona. Ilizwi likaThixo, mamela lona ngoku, sele ukhala ukulokona ukuyo. Bantwana bahle bakaThixo, sele ucinga lo ngcinga yokugqibela ucinga ukuyenza. Namhlanje sicela into yokuba okokugqibela nje uyeke ezingcinga okanye lamazwi uwavayo owukade ubuwava iminyaka ngeminyaka ithethwa ngabantu kuwe, uthi lamazwi awanamandla ngokum, ndigqithela kwilizwi, bantwana bahle bakaThixo, elingaphaya kwelabantu, elihlaba lahlule. Ndiya kwilizwi ngoku elinhlangothi-mbini, bantwana bahle bakaThixo. Elo lizwi lilo ilizwi eliza kuvusa nawe mntu obulele umntu ngenxa yamazwi wakho. Mhlawumbi kufikelele ithuba lokuba uvala umlomo umamele into yokuba uThixo uthini, uzokwazi ukuvusa abantu. Asivale mfundisi wam. Ewe mfundisi. Sivale ngento ethi uthi obhalayo xa ebhala iculo laseWisile athi sinelizwi likaThixo. Ewe. Sinobomi ngalo. Eyona nto engamandla endifuna sivale ngayo into yobana likhona ilizwi elikaThixo eliyisolution yento zonke. Kungenzeka into yobana isimo okuso ngoku uthe xa usijonga wabona ukuthi soze sabuye satshintsha ngenxa yezinto ezikwehleleyo nangenxa yamazwi athethiweyo. Kodwa ndinayo into ethi ilizwi likaThixo liyisolution yento zonke. Ewe bawo. Isimo sakho singabonakala into yobana angeke sabuye satshintsha. Kodwa xa singeke siyibambe into ethi uma uThixo ekhona nezwi lakhe linamandla, ayikho into engama empilweni yakho. Ewe bawo. Ngoba unamandla wokurivesa zonke izinto ezathethwayo phezu kwempilo yakho. Zonke izinto ezinamandla wokuyibamba impilo yakho. Inye into enamandla wokukhulula izinto ezikubambileyo lilizwi likaThixo elinobomi phezu kwempilo yomntu. Ewe bawo. Amen. Amen. Ilizwi likaThixo uthi xa icacisa kwincwadi yokuqala, siqala iBhayibhile, siqala ngqa iBhayibhile. Athi ulizwi wayekhona. WayekuThixo. Ewe. EnguThixo. Konke okukhona esikubonayo kwavela ngaye. Ayikho ke into enamandla eyodlula ilizwi likaThixo, ngoba into ekhona esiyibonayo ekhona emhlabeni ivele ngalo ilizwi likaThixo. Bonke abantu abathe baba nethemba elinguye uyakwazi ukubengezela amandla, abanika amandla bakhuphukele phezulu njengokhozi, utsho uIsaya xa ebhala. Sifuna ukuvala ngento ethi bonke abantu abaziva bona bebethekile empilweni, zininzi izinto ezibetha abantu, zininzi izinto ezenza abantu ukuthi baphelelwe ngamandla emoyeni. Kodwa mabayikhumbule into ethi usekhona umdali wabantu, lisekhona ilizwi likaThixo lingamandla bokuyihlangula impilo yomntu. Amen. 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 Masibulele bobawo. Masibulele. Mfundisi wam, enkosi man, enkosi man. Xa siphinda sikucela man mfundisi uzusabele ndiyiqonda into yoba uye uxakeke ngamanye amathuba. Kodwa ke xa uphinde wanethuba mhlawumbi noba kwezi nyanga zizayo uphinde uthi ukhona mfundisi, sizawuhleli nje thina sikuvulela ithuba. Kodwa mfundisi wam, ngendlela le bendikubona usoyika ngayo uqala kwakho, ngoku bendisithi noba akazuphinda abuye. Hayi, Kodwa hayi, hayi, as uba ebheka phaa phambili, Uyafudumala. ndiyambona uba Kanjalo abashumayeli ngofudumala. wakhululeka. Kanjalo abashumayeli ngofudumala. Uyakwazi nohleka ngoku, no. Oh, okay, phambi koba ke siza kwizaziso ngoku. Kodwa ke ecaweni kukho umnikelo mfundisi. Nathi ke apha kwicawa yabantu abangacawiyo sinawo nje umnikelo wethu omncinci. LokaMnguni, khawukhumbuze nje ababukeli bethu umnikelo, ubulele naba sebenikele. Oh, umnikelo mosingu lowa ukuba so li-regular apha enkonzweni. Ulowa umnye, ulula ukuthi ucofe u-like, uba uyithandile le nkqubo yanamhlanje, ucofe u-share ubana ukhona umuntu ofuneka umkhumbuze ngayo, usubscribe kwelaa qhosha lokusubscribe. Ikhona ke nendawo yokuthi xa kufike le ntsimbi yesihlanu ikukhumbuze i-notification. Sibulele ke nabo baqala ukuthi basifumane namhlanje kule nkqubo, nabo baxelele abanye ke ngalaa nkonzo yomlomo. Ukuba khona ababaxelela laa nkonzo yomlomo. Sibulele ke nabo bamane bebukelisa oomakhulu, oomama bethu endlini. Umntu acofe ntoni laa nto, watch later. Athi bana ndizayibukela nosapho lam, because inkqubo yethu sonke lena ayinamithetho ubana ngubani oyifumanayo, ngubani ongayifumaniyo. Mfundisi wam, Mfundisi wam. akho nto ofuna uyithetha kubabukeli, mhlawumbi nento ofuna ubaxelela yona, isaziso nje. Mfundisi Xa wam, ufuna masiqale nje ukhonza nawe. sibulele kakhulu ngokuba nam ndifumane i-chance kule platform yale cawe yethu yabantu abangacawiyo. Siyabulela kakhulu ukuthi iNkosi isinikeze ithuba lokuthi nathi sizokwazi ukushare inhliziyo kaThixo ebantwini bakaThixo. Eyona nto isentliziyweni yam nje endifuna nje into yobana ndiyigqithise as isaziso. Njengoba benditshilo ke xa ndizazisa into yobana ndiyakhonza okanye ndiyacawa kwicawe elapha eDimbaza. Xa ungena nje apha eDimbaza ngaseBrorhweni nasemabaleni, kwicawe ebizwa ngokuba yiLighthouse Community Church. Iyangena icawe yethu ngo-9 o'clock every Sunday, 9 o'clock iyangena icawe le yasicawa kuyo. Bonke abantu abanganandawo yokukhonza bavumelekile, nabarhalela ukuvizitha bavumelekile phayana. Yonke imihla Sunday ngo-9 o'clock siyakhonza, siyaqhuba phaya. Kule veki zayo, Kunjalo, kule veki mfundisi wam. zayo, kule veki zayo mabaye pha kwi-community church, Mfundisi i-Lighthouse. Siyabulela mfundisi, siyabulela. Siyathemba into yoba bakhona abantu abazawuya pha. Bangalibali 5 o'clock xa uphumile pha uyobona umfundisi. 5 o'clock kule veki zayo sizawuphinda sibe silapha. Inkonzo yabantu, Inkonzo inkonzo yabantu. yoluntu, Yes, community. community. Yenye icawe yabantu abangacawiyo, ndiyabona. Community. Kakade mfundisi, iicawa ziyathanda uba exclusive. Zifuna abantu abathile. Hayi, hayi, wonke umntu wamkelekile, wamkelekile, Okay, hayi, wonke umntu siyabulela. wamkelekile. Laa nkonzo yam ke ngoku mfundisi. Ewe. Ndicela ubeka, mna ndicela ubeka. Bendikhe ndabeka uTasida, ndicela ubeka uTasicishi. Xa ubuyile mkhonzi, siyakufuna nawe. Siyakufuna nawe. Azoziphuthuma. Uzoziphuthuma, uzoziphuthuma. So siyakufuna, siyakubeka mkhonzi. Enkosi. Mfundisi wam? Ewe, mfundisi wam. Masivale ke ngoku. Oh, sicela wena usenzele umthandazo wokuvala okanye vele usamkelele nje ufefe. Masithandaze nje and then sibe sisamkela ufefe. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu othembekileyo. Ngokwethembeka kwakho okungaka, Thixo wethu onamandla. Ulungile wena wedwa, awukaze wafaniswa nezinto zonke ezikhona emhlabeni. Ithemba lethu linguwe, Thixo wethu onamandla. Sinayo into ethi kwesi simo sikuso kulo mhlaba uphela, isolution nguwe, Nkulunkulu wethu othembekileyo. Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ulwazi liyafumaneka kuwe, Thixo wethu onamandla. Siyacela ke Nkosi, uphinde uNkulunkulu wethu onamandla usiphe amandla ukuthi le nkonzo ikwazi ukuqhubeka ukuze abantu bakho bakwazi ukuncedakala. Ngelihle igama leNkosi. Amen. Amen. Lowo unako ukusigcina singanalo ichaphaza, makuthi kuye uzuko nembeko nothando nobudlelwane bukaMoya oyiNgcwele buhlale kuye ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. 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 Nkosi ke bawo, Nkosi ke bawo. Siyabonga. Masibulele man. Lena icawa yabantu abangacawiyo. Siyabulela, siyabulela baba yini Nkosi, Nkosi mfundisi. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Inkosi. Inkosi.